Estamos aquí, estamos rectos. Vamos a prender una fogata. Solo más con un palito. Una pequeña fogata porque los vecinos, tú sabes, los humos. Vamos a ver. Señores, se murió. Ay, mi madre, la fogata. Desde el internet. El humo. Los vecinos no quieren. Señores, mira el humo como... Señor, haciendo nada me van a dar un boche, pero no importa. Pues humo. Después de aquí, ven a apagar esto porque me pueden dar un boche. Haciendo nada 24 horas el día. Señores, miren el humo. Y los fósforos, vamos a buscar los fósforos. Ay, no lo prendo todo porque, ¿cómo le explico? Me pueden dar un boche. Que llegó la luz y me voy a